Makna perayaan HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh week dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.
Kuria nahi naholongan di Tuhan Yesus Kristus, nuaeng marlas ni roha dohita, makalason perningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ditogu-togu ari perningotan dohita tu pakirimon, paboa dan portibion ujung ni perdalanan ni akan na porsea di Tuhane. Alai surgo hasonangan nido. Takasma taha porsiai Yesus nama naik tu surgo, laho mangarade inganan di akan na porsea di ibana. Jala di arahon hita asagabe sitidangi ni Kristus tu sandok portibion. Alani i di bagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata marparsauran tu Tuhan Yesus ulu balang nagogui. Marede mahita sian bukwede nomor 57 ayat 1 ro ditolu. dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni tondi parbadia na tumagpalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhani, bahenokku dosogut namonangi, rap dohot ahu hudul di habang saki, songonau namonangi, jalan na hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosang, say pargugui mahami makaporsyai anakmu na sasadai si Pangulo hami, na manaik tu surgo, asahu parohahon hami roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede sian bukwede nomor 100 ayat 4. Tatangihon mapatik ni debata di pesta perningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Yohanes 3 ayat 10 tolu. Dangadong nama naik tu banua gijang, ia sonaung tua ti sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hiang. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon dahon partu pati ini. Amin. Marede sian bukwede nomor 624 ayat 1-2.
dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana, ido dipangido roham. Alani ubahen hupangido hami, say sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Say sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Say pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan di dosa. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata debatado mamitori. Isedo na maddabu uhum hamagoan, Kristus Yesus do nang mate. Alay dada holani, nang mulak mangoludo, jala disyamun di debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede sian bukwede nomor 10 ayat sada dohot tolu. Tatangihon mahatan di debata turupuk epistel di hari mingguon tarsurat di pesalmen 10 ayat sada sahatu 5. Jehovah do raja nunga marpahean hamuliaon ibana marpahean tongon Jehovah nunga dihohoson hagogoon jadi hotma portibion dang tagamon humutal. Nunga martibur akka batang aek ale Jehovah, nunga martipur hasak ni akka batang aek, nunga diubakon akka batang aek panudjana sida. Sitong situtudo akka panidangyonmu, habadiao do natama di bagasmu, ale Jehovah rodi saleleng-leleng na. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jalan no peopsa. Amen. Maredesian bukwede nomor 100 sada ayat 2 dohot 4.
porsiautai songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rakma hitamando. Au porsea di debata Jehovah hido ama pargobuna saha tudusan na tumok palangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon di si Maria nagabe-gabean siang tondi porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pilor silang na tua tubanu atoru dukitano na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo tahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani isima ibana may mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohak na mate. Au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan anak Kristen akan nabadia dohak sesan di dosa dohak hatain namando mangulu sogot lagi di halak na mate dohak di hanguluan na sora sudah. Amin. Kor lansia.
Sunggul-sunggul atau pemberitahuan. Khobar tu jadwal nasian panitia parheheon huria. Sada, lomba merangkai bunga nomor urut 2 di Patupa di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 pukul 15.30 sahatu 10 WIB di ruang Azaria. 2. Technical meeting perlombaan voli putra catur beregu dohot lomba memasak estafet di Patupa di hari Minggu 1 Juni 2025 pukul 10.30 WIB. Songonima sungguh-sungguh di kebaktian perningotan Hananaik ni Tuhan Yesus. Maredehita sian bukwede nomor 100 ayat sada sahatu 2. Dame ni debatana sumurung sian saluhut rohat, di mana mangaramo tia-tia dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamua manami, inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata, di hita di sadarion, ima di perningotan di Hananaik ni Tuhan Yesus, imana tersurat sian buku Efesus bidusada ayat 15 satu ayat 20 tolu. Efesus sada ayat 15 satu ayat 20 tolu. Puja haun matu hita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe. Asa aupe dung hubege naung porsea hamu di Tuhan Yesus. Jala holong rohamuna disaluhut akan abadia. Dang masa diau madok moliate siala hamu marningot hamu dina martangi yang au anggiat di lehon debatan itu hatta Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu todi hapistaran dohot pangkapon manada ibana di patiurma mata ni rohamuna asa di boto hamu rumang ni arta sihirimon sian panjowon nai ro disurung ni hasangapon si teanon niaka nabadiai. Asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi natuhita akan na porsea sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai. Ay di Kristus doi diulahon debata dina pinahehenai ibana sian namate jala pinahudul nai tu siamunna di bagasan banua gijangi. Tu gijangi na sahara jaon doot huaso
nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tugijang ninasagoar na tarhatahon, dada holan dihasianganon, dohot do dina ro sogot. Saluhut na do dipatuduk tutoru ni patna, jala dipabakit do ibana, na mangatasi sasude gabe ulu ni uriai. Ido pamatangna na manggohi ibana, asagohanna sasude di bagasan saluhutna. Ima sahatna. Dihamu manami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Las niroha na tua-tua maradepon ianokonna ima molo adong perkembangan peningkatan manang hamajuon. Dada secara fisik, dada secara materi manang karir, dada sian secara perdagingon perkembangan nani idana, hamajuon nani idana. Alai dohot dolas niroha na tua-tua, molo adong hamajuon, di tonga-tonga ni parmuluon ni ianakonna secara partodion. Bertumbuh, meningkat, berkembang secara fisik dan juga secara rohani. Mangulu di bagasan lomoni rohani di bata, marparange nadinggan marsaur doho Tuhani, molo songoni do karakter ni ianakon gabelas do rohani na tua-tua. Na boy do amang inang secara pamatang pardagingon bertumbuh alai molo parrohaon selamat. Taboto do amang inang selamat sailam marmet-met. Pertumbuhan secara jasmani, tapi rohaninya semakin kecil. Riko do pertumbuhan jasmani, alai riko do tong pertumbuhan rohani. Molo magudang daging, magudang manian, haporseaon. Magudang manian, parange, parngoluat tahun. Molo lam leleng karisten hita amang inang, lam martabba manian, pangatusion. Molo lam leleng hita karisten amang inang, lam adong ma hamubaon di tonga-tonga ni parngoluata. Molo martabba umur, martabba ma panadayon, pengenalan taringot tude bata. Unang gabilam moru. Bertambah secara jasmani, bertambahlah kiranya juga secara rohani. Iduna dihalason si Paulus amang inang di Huria Efesus, sian Huria Efesus, didokonakin di ayat 15 amang inang, dang masadi ibana madok moleate, jaladang masadi ibana manangyakon Huria Efesus, bersuka cita mengucap syukur. Rasul Paulus atas iman yang bertumbuh. Mereka jemaat Efesus sudah percaya kepada Kristus dan juga melakukan pelayanan kasih. Las rohana dang masa di ibana madok moleate tu debata jalaman yang nyakon Huria Efesus ala nunga porsea Huria Efesus tu Yesus Kristus jala di ulahun nasida holong niroha tu salut aka nabadia. Bosa songoni las nirohani apostel Paulus amang inang. Molo taida sian konteks latar belakang perngulon ni Huria Efesus. Gokdo di tengah-tengah ni perngulon ni nasida di huta Efesus parsubaon gana-ganaan. Dewi Artemis, Dewi kesuburan. Yang banyak orang menyembah itu, meminta kesuburan, meminta kemakmuran. Alai di situasi nasi songoni nampe marak penyembahan berhala di tengah-tengah kehidupan mereka di kota Efesus. Bisa saja dengan maraknya penyembahan berhala tersebut menghalangi pertumbuhan iman. Pertumbuhan mereka menerima Injil. Tetapi keadaan itu tidak membuat dan menghalangi Huria Efesus. Gabe porsea tu Tuhan Yesus mengalami hamajuon secara partodion jala mangulahon holong niroha tuganu halak. Imalas nirohani apostel Paulus. Bohado aka amanami inanami natoras. Saat tutikion ahadu latahirim sian iana kota. Holan materi, holan kemajuan secara perdagingodo, secara nadong di portibiodo,
manang parangina dalam martabba hobar tulomo ni rohani debata lam jonok ibana lam godang partikian akayana kota memuji-muji Tuhani alana amang inang nuaingon ditanyakon manian dapotan karejo ianakonna dung dapotan karejo ianakonna dangadong betiki ianakonna marpungu do na torasna dangadong betiki ianakonna dinalau madowoti ulau nadong di gereja alana urusan pekerjaan. Karena itu amang inang kita memerlukan kebutuhan secara jasmani, tapi kita jauh juga memerlukan kebutuhan rohani. Di hama manami inanami nahina holongan, nang penunga adong hamajuon secara partodion di tonga-tonga ni Huria Efesus, dang boi so di sisajo nasida. Pertumbuhan iman itu harus terus dirawat, harus terus dijaga. Apalagi di zaman nuaingon amang inang, zaman semakin maju, hapor seaut tape harus semakin kuat. Karena rupa-rupa dari iblis sudah begitu banyak bisa membuat kita terpikat. Seolah-olah itu tidak membuat kita jauh daripada Tuhan. Karena kemajuan zaman ini. Semakin maju zaman, perkuatlah iman. Supaya kita tidak terbawa oleh arus. Supaya iman kita yang telah diberikan oleh Kristus Yesus kepada kita tidak stagnan, tidak stunting, tapi dia bertumbuh dan berbuah juga amang inang. Nunga tajalo hapor siaoni sian Tuhan Yesus Kristus. Nuaeng amang inang, unang so di sisajo. Harus bertumbuh. Makanya tadi kami katakan, mula nunga lam leleng karisten ibana, mula nunga leleng ibana menada Kristus Yesus. Adong mahamu baon ni roha. Adong ma perubahan di tonga-tonga ni parngeluanna. Dan iman itu harus dirawat dan dijaga. Ikon totong donasida lam memperkuat, memperdalam patakon hapor siaon asa unang. So nakin hudoko kami selamat. Sailam marmet-met. Tapi bagaimana semakin bertumbuh dan berkembang. Alanima amang inang ditangiakon si Paulus mahuria Efesus. Asa hapor siaon nasida semakin bertumbuh dan semakin mengenal kuasa daripada Tuhan. Tangiang ni Apostel Paulus di ayat 10 pitu. Anggiat di lehon debata ni Tuhatta Yesus Kristus Tuhamu todi hapistaran dohot pangukapon manada ibana. Paulus berdoa agar kiranya roh hikmat dan juga wahyu mengenal Kristus, mengenal Tuhan dengan benar diberikan kepada jemaat yang ada di Efesus. Hikmat dan wahyu supaya mengenal Tuhan dengan benar. Nomor lapatan amang inang asa unang holan disobba, asa unang holan namar tangiang, asa unang holan namar minggu, aledang tada diboto isedona disobba ibana. Bagaimanakah pengenalan kita amang inang kepada Tuhan Allah kita Yesus Kristus? Mengapa kita hadir di tempat ini? Ikontakas dota boto. Jangan hanya sekedar rutinitas, tapi benar-benar kita mengenal. Molota ingot amang inang di dalam pengenalan ada pendekatan untuk semakin jauh lebih mengenalnya harus semakin terus didekati. Supaya semakin jauh pengenalan itu, supaya semakin dalam pengenalan itu. Diamu amanami inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus melalui firman Tuhan dihita di sadarion dipangido matuhita takas manian tatada Kristus do tatada pakirimota di tonga-tonga ni parngeluanon. Cara hidup dan tujuan hidup pun berubah jika kita mengenal Kristus Yesus yang berkuasa. Tatadado Tuhan natasoba amang inang. Bukan secara intelektual. Mungkin banyak orang yang mengetahui tentang isi Alkitab. Saya mau nang ibana CCA, cerdas cermat Alkitab. Dan nagabi jaminan, gabi ditada ibana, Tuhan na disoba ibana. Tuhan na dihapor syai ibana. Apalagi mahita na so mo nang CCA ano na kaya manginang. Na mo nang pe
dan gabe ukuran na ditadda Tuhan, apalagi mana tahu kan? Begitu. Karena memang mengenal Tuhan bukan secara intelektual, tapi hidupnya berakar dan bertumbuh. Marujahan tuhata ni debata, jalan mangulu di bagasan holong ni roha ni debata. Molu ditadda do Tuhani, mar holong ni roha do ibana, tuganuk akahala na dihumaliangna. Semakin dia mengenal Tuhan, semakin dia mengasihi orang-orang di sekitarnya. Napa duawon amang inang manada Kristus, asa ditadda Kristus Yesus. Didokonakin di ayat 10 walu, dipatiur mata ni rohamuna. Menjadikan mata hatimu terang, dipatiur mata ni rohatta. Namar lapatan amang inang, dada be portibion pakirimota, dada be holan marnida tuakana di portibion hita. Sering sekali kita digelapkan atau dikaburkan oleh apa yang dilihat oleh mata jasmani, tapi tidak mengenal Kristus Yesus. Dipangido do adong pertumbuhan secara rohani, bukan hanya sekedar kita melihat dengan mata jasmani, ale tiur mata ni rohatta, di parorot parto diota, asa takasta boto manginang ahadu pakirimota di tonga-tonga ni parngoluanon. Jika hati kita terang didami oleh Kristus Yesus, takas tu dia do taboto ma ahana gabe sihirimon di tonga-tonga ni parngoluan. Todi hapistaran patiur hon mata ni rohatta, gabe takas mahita marnida hagogok ni gogo ni Kristus na sumurung tuhita. Dengan hati kita yang telah diterangi, dengan roh hikmat yang diberikan kepada kita, kita mengenal dunamis, kuasa daripada Tuhan. Molo dinamis bergerak. Dan inilah yang menjadi indikator kehidupan orang Kristen yang mengenal Yesus Kristus, yang mengenal kebangkitannya, yang mengenal Kristus Yesus yang berkuasa. Hidupnya tidak berhenti bertumbuh, tapi dia bergerak terus menerus, dia bertumbuh dan bahkan dia memberikan buah. Ta idama di tonga-tonga ni parngoluat ta amang inang. Apakah kehidupan kita bertumbuh? Apakah hanya pamatang ta usia tanda martaba alai molo taringo tu partor diota tu debata? Jangan-jangan semakin lama semakin mengecil. Molo songon edeni punguan lansia nakin dung sonang rohaki. Ditobus molo nunga tatada Kristus Yesus sonang do parngoluat ta amang inang. Alani ido mungkin aka amanami inanami lansia mangedehon sade ede diari hananaik Kristus Yesus nang masih doake amang inang manaik tu surgoi biasana molo akana poso unang majo ale molo nunga lansia lam masihol adiga doro makana dia pala ditikion diari hananai di Tuhan Yesus Kristus marek dia nasi damabuan sade ede puji-pujian natok do nasi damasihol hatok mania Tuhan bawa kami tu surgo hasonangani ido kana manginang ido dang dope adong do sona dope tapi bagaimanapun amang inang tu sido tujuan tak jala hobar tulau moni rohani di batado partikiani. Diamo manami inanami na hinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Buasa mapola hita marpungu di son sadarion amang inang ahado lapatan ni parningotan hananay ni Kristus Yesus. Na parjolo iman na pabuahon tuhita surgo do nagabe pakirimota. Surgo do nagabe tujuan seperti yang dikatakan oleh Tuhan Yesus, di mana aku berada, kamu pun berada di situ. Itulah yang menjadi kerinduan kita, bahwa surga itu menjadi tujuan kehidupan. Napa duahon amang inang pabuahon sun ulaun ni Kristus Yesus. Sudah selesai keselamatan, penebusan yang diberikan oleh Kristus Yesus melalui kematian dan kebangkitannya. Dan yang ketiga, natutudo Yesus debata mulak tu harajauna, dari surga kembali ke surga, menunjukkan bahwa dialah benar-benar Allah itu sendiri.
Alai apalah di tikion amang inang, diari perningotan hananai ni Tuhan Yesus. Diodolhon tuhita lapatan ni permingguan waengon ima, na hudul ibana di siamun ni debata. Duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Dan taring waktu posisi onamang inang di siamun. Tidak lebih istimewa kanan daripada kiri. Sarupa doi. Alana adong dosongoni amang inang tikina terpasu-pasu. Kan biasana tangan ni padita diapehon tu si majujung ni ina. Auma di si majujung ni di auma di siamun di tangan ni siamun padita ini na. Merasa lebih ada istimewanya kanan daripada kiri. Dao. Mulai diroko pena hudul di siamun di debata dan datari waktu posisi kanan atau kiri, tapi kanan itu siamun di nomor lapatan yang dipercayakan, yang dipermuliakan, yang diberi kuasa. Nang sada do Tuhan Yesus Kristus dohot debata. Mulai diroko na hudul di siamun di debata, na sada do ibana. Napa dua hon amang inang mulai diroko pena hudul di siamun di debata, napa buahon tu ibana ma di pasahat tapuk harajaon. Ibana ma nagabe raja manggomgomi saluhutna. Jala molo didokon di siamun ni debatana marlapatan amang inang. Narodo muse ibana. Padua halihon alana ibana do nagabe panguhum di portibion. Kalau kita mengingat dan mempercayai Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang duduk di sebelah kanan Allah, yang satu dengan Allah, dia yang punya kerajaan, dia yang penguasa, apalagi yang kita takutkan di dalam kehidupan kita ini. Ibana managabe pangodiota amang inang. Dialah yang menjadi kepala di tengah-tengah gereja. Songonakin di tajaha di ayat 22 satu ayat 20 tolui. Ketika dikatakan nahudul siamu di batado Kristus Yesus, dipatutoru do dirina alai dipatipu di batama ibana. Ternyata dari kerendahan hatilah seseorang itu diangkat. Siapa yang mau ditinggikan, merendahkan hatinya lah. Ganup aka yang meninggikan hatinya, yang sombong akan direndahkan. Alani ido dipermuliakan Kristus Yesus karena dia merendahkan dirinya dengan kematiannya, dengan kehinaan yang dia terima. Dihamu amanami inanami nahina holongan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang jala hudul di siamu ni debata mangarahon tu hita pakirimon tu banua gijang di portibio dope hita alai ganup nata ulahon patuduhon namar pakirimon tu banua gijang do hita tapangido matu tuhatta amang inang tod di hapis tarani tapangido matu tuhatta amang inang asa dilehon pangukapon tuhita. Tapangido ma amang inang tutuhatai asa dipatiur rohata. Asa la martabat-tabat pengenalan kita terhadap Kristus Yesus menjalani kehidupan ini. Asa marpakirimon hita totong tu banua gijang. Aitu sido hita mulak songnau didokon Tuhan Yesus. Banyak tempat di rumah Bapakku. Dia menyediakan tempat bagi kita. Jalan ke surga telah dibukakan oleh Kristus Yesus. Alani amang inang tasobama ibana nahudul disiamuni debata Jehovah. Tapasahat manguluta tu ibana a ibana do raja di sadok portibion di harajaon banua gijang manang di banua tongaon. Amin. Martangi yang mah hita. Madok mulia te dorohanami tuho ale Tuhan debata namar habangso di banua gijang. Marningot hami di sadaran Tuhan. Perningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Na hudul di siamun ni. Na patuguhon ha porsyon nami. Tutudo Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus. Raja. Tu ibana do Tuhan dia pehoko waso jala ganup akka bangsa akka raja tuduk do mardupun ibana alani ale Tuhan
di paringotan di sadarion. Paingot tok kami, asa hupasat kami ngolu nami. Tu Tuhan Yesus Kristus nagabir raja di parngoluan nami. Ibana namang gomgomi hami. Nang songoni, kudul ibana di siamun mi ale di Tuhan. Ale mula do ibana, muse, tu porti bion di dalau manguhumi mangalehon upa. Nahobar tu nani ulahon nami ganup marsada-sada. Imana patuguon ha porsyon nami, asa manotong kami marpakirimon ale Tuhan tu banua gijang. Ay nunga di paradeho Tuhan inganan nami. Nunga diukap Tuhan Yesus Kristus dalam nami tu banua gijangi. Alai saleleng di portibio dope kami Tuhan. Marsitutu mahami mangulahon ulahon nami. Marsitutu mahami Tuhan. Madalani ngolu-ngolu na nelehon mo dope Tuhan. Ganup na hulaw kami. Obar may Tuhan. Tulomo ni roham. Jelagabi sada tada pakirimon. Na mangulu di hami. Tuban wagijang do hami dibuako ale Tuhan. Alani ale Tuhan. Hodo Tuhan nagabi uluni huria. Pasada ma roha nami mamuji-muji ho. Manobaho. Jadi di bagasan uduk ni roha. Di bagasan biar kami memuji-muji ho Tuhan. Ay hodo Tuhan nagabir raja di parngoluan namion. Tangihon ma Tuhan tangyang namion. Di bagasan Kristus Yesus. Mertangya kami Tuhan. Amin. Mari di mahita. Uhut tapa punguma peliata. Todo lo para todo
nama naik Yesus Kristus Tuha bangsana di surga, abangsana na tumibo si anaka suru-suruan. Alani itu ibana ma pakiri mota, jela porsea mahita tu ibana di sudetiki dohot namasa. Taulahon ma parsuruon ni Tuhan Yesus, gabe si tidang ini Kristus mahita tu portibion, marhite gulmit ningolutta, ay taboto urupan nito di porbadia dohita patuluson lomo ni rohani Tuhatta. Marede mahita. Peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut silehon lehon nadenggan, dohot na saulibasan na mauliutus. Upasat hami masia na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Saya jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu parasia kami peleanon. Pati bulhon harajon muritonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion, buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni seleon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Yesus Kristus naung manaik tu banua gijang nahudul di siamun di debata. Asangapon dohot hamulion madiho ro di saleleng nilelengna. Na marlas ni roha doha minuaing ala naung monakko. Jala dipabakit debata ho gabe raja di atas ni saluhut. Alo ngangado sude dalanmu. Adi patutoru ho dirim tutoru ni saluhut. Alai gabe tumipo ho sian sasude jala maruli gowar. Asa lopit saluhut ulu nitot lahu marsoba tuho jalaganup pamangan marhato poton hodo Tuhan moliate marohanami tuho ala naung diukapo dalan tu banua gijang gabe situan ni malim ho namangodiho kami tu debata saya pasu-pasu mahuriam namaringanan dope di hasianganon paima marpungu hami tu labungmu saya pasaut mabaga-bagam tu akasuruanmu lehon tunasida sahala dohot hagogoon sian banua gijang asa marmulia guarmu di portibion sai ajari ma aka partohonan di huriam asa ho bartulomo ni roham aka aturan pamisangon dohot panogu-noguon naniaturhon nasida di huriam sai gom-gomi jala paretai masaluhut huriam di sadok portibion asa lam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banua gijang tuaka iduk nami, tuaka padita, guru bibelfro diakones situa, dohot evangelis, asala maraturan huriam di tanoon. Saya pajongjong harajonmu di bagasan rohanami,
asa marhiras ni roa hami mangului dohot mangihut toko, pahot marohanami tuho, asa huhati dako kami mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, say paian mahatam dohot dame di huriam, asa huingot hami dada hasianganon inganan nami, alay di Banua Gijang di Labung Mido, say ramotima na manggomgomi hami, dohot suruan na pinabakitna. Lehon tu nasida hapistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masaluhut parpunguan di halak Karisten, saya homa dengan nasida jumpa marpungu di gereja di parsikolaan nang pe di bagas nabe, saya lamlok kangis ya kami dosa, dohot sudena pasoraton hami di hasianganon, asalam malungun hami, paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomon ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hon madamena tu todim. Amin.
makna Parahyon HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh WIK dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.